Ibá Ar Vision News. Aijja 26 tarík Októbar 2013, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanot soledde halot iín Bormar musólmanor kélaf rit buá goráiye dé iínoré borái baade Bormar halot bodoledde intizamolla bicí dhoóñr ekkán dhomki boni zargói buli UN or insáni hókor nomaindaye hoiyé. Iín baade Bormar mazé insáni hókor halot torokki óiye dé hoói failleyó, azadir sáte nizor iccá boyan goijjé dé iínoré dóri bon goijjé dé iínou asé buli hoói icára gorí diyé. UN or insáni hókor nomaindaye Bormar insáni hókor halotor torokkiré fura sak no leké buli hoói Bormar hókumotor nomaindaye ot gorí diyé. Iín geilla háilla UN or mitingot Bormar insáni hókor halotor babote mocuwara goijjé dé ere óiye dé. Bormar babote UN or insáni hókor nomainda Mistar Thomase Bormar mazé insáni hókor halotor torokki óileyó perecani asé, ziín Bormar zimmadar ókkolótti goríbolla baki asé buli hoiyé. Fózzat óiye dé zaga ókkolor mazé duk fadde miyalafuain ókkolor nizor iccáreyó báfi za foribó buli hoiyé. Ar insáf edde kanunor bolbolalla insáni hókor kélaf jurum goijjé dé iínor zimmadar ókkoloreyó zimma loibálla de seza dibálla Bormar hókumotoré dorhás goijjé. Ar hás gorí Arkanor mazé ze mamela óiye, yián bicí sintar mamela buliyó Mistar Quintanaye hoiyé. Arkanor mamela yián fura raijjor mazé serai giyói ehón halot bodoledde intezamor uore háni aibó buli hoóiyene hóbordar gorí diyé. Bormar mazé musólman ókkolor kélaf nafarot foida ówa fán leikké dé ar hoiyé dé iín fózzat ówa fán uskai diyé dé iínoré hókumotor zimmadar ókkolor torfótti karwai goríballayó dorhás goijjé. Iínor mazé midiya ókkolor zimma asé buli hoói icára goríyó diyé. Cánti gorí nizor iccá kúli hoibálla pabondi lagaiyé dé sekcen 18 niyomoreyó ar matta takid goríballa hoiyé. Estetmentor uore bout dec ókkole mocuwara goijjé dé ere Mistar Quintanaye Bormar insáni hókor babote kucíc goijjé dé estetment yiánor uore taarif goijjé ar kobuló goijjé. Mistar Quintana dilla Amerika, Ostréliya, Japan edde oinno dec ókkoleyó Arkanor mamelar uore sinta edde perecani asé dé iínor babote hotá hoiyé. Doinor Koriyaye ehón Bormar mazé halot bodoledde iín fottí ekzonor insáni hókore hefazot gorí faille toi kamiyab óibo buli hoiyé. Mistar Quintanar zimma aiyédde bosór fura zaibór dé yiánolla estetment yián ahéri estetment óiye. Lekin aiyédde bosór cúrur mazé UN or insáni hókor kaunsilor mazé estetment ekkán tuli diya foribár asé. Bormar mazé Októbarottí cúru óiye dé bom fura ókkol bidecót tijarot goróiya ókkoloré perecani goríballa goijjé buli hókumotor torfótti hoileyó dórmo edde koumi fózzat dhoóñr óiballa goijjé buli KNU torfótti hoiyé. Bom furaiyé dé iínot hát asé dé ancto zonoré fulice dóijje. Iínor boiyanor uore hókumot edde KNU ye ziín hoiyé iínor mazé bicí forok dahá giyé. Koumi edde dórmor fozzat amatta óiballa moksód loi gorá giyé tijarotor mazé háni óiballa goijjé buli hoódde yián bahána buli KNU r Pdu Menyi Monge hoiyé. Bom fuitté dé iínor babote Yangon mazé asé dé Myanmar Nyinshaye Sinta, MPC mazé KNU torfótti Pdu Menyi Mong edde Pdu Saw Cui Monge buzái hoiyé dé iínor mazé endilla forok dahá giyé dé. Bom furaibálla aráiye dé fulicor torfótti andacá asé dé Saw Ni Thu hoóde Saw Cui Thu re aijjó dóri nofaré. Saw Cui Thu hoóde ibá KNU r nisor takkar tijarotor zimmadar buli Pdu Menyi Monge hoiyé. Ziyánolla KNU r hát asé dé yián andacá gorá zar. Lekin ze bomún fuitté inor mazé KNU r honó hát nái buli Pdu Menyi Monge hoiyé. Bormár mazé e bosór Disembarot óibodé Sea Games olla buli Novembaror mazé 6 biliyon thiañr kimot asé dé hefazoti saman ókkol lagaibálla hókumote intezam gorér. Hefazoti saman ókkol lagaiyéne decóittar hefazot edde decór hefazotolla intezam gorí féille buli fulicor dor Zaw Win ye hoiyé. Bormar mazé koumi dórmo forók óiye dé ínor buniyator mazé ze fozzattún óiye ínor mazé bout cót manúic nuksan óiye ar lakór uore gór duar sára óigiyoi dé Arkanor mazé ze tará modot gorér ínor uore baddi táka foredde yíanolla age 6 macór mazé American dollar 13 miliyon loti lager buli duniyar raconor intezami WFP t hoiyé. Decótti edde baár decótti modot ókkol loi bade nizor théngot nize tíyai nofaré dé hálotot asé dé mamela iín decór edde bidecór modot loi nizor théngot nize tíyai faribár hálotot nai de iín aijjó hótom gorí nofarér buli World Food Programor torfótti hotá hoibálla ijazot asé dé Jonathan Dumont e hoiyé. Eddá loi eddái nobonedde ínor hál nelai faille nizor zagar mazé nizoré defaraibar kamiyab óibo buli WFP r Jonathan Dumont e hoiyé. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.